George Wilberforce Kakoma omweshongozi akazaarwa ebiro 27 by'Okwamushanju omwaka ogwa 1923 kandi niwe yaagunjire ekyeshongoro ky'eihanga ekirikwetwa omu Rungyereza O Uganda Land of Beauty ekirikuvunuurwa ngu Uganda ensi y'amate n'obwoki. O Uganda, may God uphold thee. We lay our future in thy hand. Kakoma ni mwene Seemu Kyasooka Kakoma owaabaire ari Chiifu w'egomborora hamwe na Mbolanyi Salumu Kakoma omu disiturikiti ya Wakiso. Akashomera ahari Mengo Primary School atyo yaaza King's College Budo okwo akaba ari muramu wa Sir Edward Muteesa ii. Akaba ari omwekambi omu kweshongora omu kwaya y'eishomero kandi arikwejumbira munonga omu by'emizaano amagara gye goona nk'omwegi aha ishomero. Akashoma ebya myuziki ahari Royal Conservatory of Music omuri Nairobi na bwanyima yaaza ahari Royal College of Music omuri London atakeyongyeireyo okushoma ebindi ahari Durham University omuri Bungyereza. Kakoma ogu owaakugukire omu by'okweshongora, ekyeshongoro ky'eihanga eki yaagunjire kikabanza kuteerwa omu rwatu rw'abantu baingi kirikuteerwa bandi ya pooriisi erikwebemberwa Mister Moon aha izooba ry'okwetegyeka ebiro 9 by'Okwikumi omwaka ogwa 1962. Kakoma akatunga shiringisi 2000 eza shiringi ya Uganda okuruga owa Milton Obote enganzi y'eihanga obunaku obwo arikumusiima ahabw'omurimo gwe. Uganda etakatungire okwetegyeka hakateekwaho obukiiko bushatu okushwijuma ebigunjano byona eby'ebintu bikuru by'eihanga nk'engabo y'eihanga, ebendera n'ebindi. Akakiiko akateirweho kureeberera eky'okugunja ekyeshongoro ky'eihanga kakekambisa abanya-Uganda kureeta ebitenso byabo. Akakiiko aka kakateeka esira aha ky'okugira ngu ekyeshongoro ky'eihanga kibe kigufu kigunjirwe kitaine handi hoona ahi kirugire kirikworeka obushoboorozi bwa Uganda kirikuhimbisa eihanga n'oburungi obu Ruhanga yariteiremu kandi n'ebirikworeka ngu Uganda neegyenda omu maisho. Ekyeshongoro eki bakaba nibenda ngu amaraka goona ana gateekwemu kandi gajwangyemu gye nka soprano, alto, tenor hamwe na bass. Omu Kwamushanju okw'omwaka ogwa 1962 akakiiko kakatoorana ekyeshongoro kya Kakoma omu by'abantu boona. Kakoma naagira ngu kikamutwarira eizooba ryona kukiyiiya kuteekamu akahooho n'omushongi okwihamu ekyeshongoro O Uganda Land of Beauty. Kakoma ogu owabaireho omushomesa wa myuziki omuri Masaka akatunga ebirabo bingi kuruga omu tuutu ye nk'omudaari aha mukoro gw'okwetegyeka okw'omwaka ogw'e2010. Oihireho okuyiiya ekyeshongoro ky'eihanga, Kakoma akaba omwe ahari abo abayiiyire ekyeshongoro kya East Africa omu mwaka gw'e2005 kandi niwe yaagunjire ekyeshongoro ky'ekibiina eky'eby'ebibira ekya Uganda Wildlife Authority. George Wilberforce Kakoma akafa eizooba rya Easter ebiro 8 by'Okwakana omwaka ogw'e2012 omuri Kololo, Kampala aha myaka 89 ey'obukuru kandi akasigaho abaana, abaijukuru hamwe n'abaijukuruza. Liberty together.